A lu ai, kabu gara ai, chyeju hpring ai manap rai u ga. Ndai shata gaw chyeju dum poi shata nhtoi mung rai nga ai. Ndai shata mi tup gaw chyeju dum shata mung re ai. American mungdan hta mung ndai shata gaw chyeju dum poi shata rai nga ai. Chyeju dum poi hpe American ni a chyeju dum poi shata hta hkan nna, ndai shata hta e galaw ai lam rai nga ai. Chyeju dum shata re ai majaw, Karai Kasang hpe e chyeju dum ra ai. Dai majaw, chyeju dum hkungga ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe e rau sha jawm n-gun la ga. Shawng nnan ja chyum ga ni hpe shawng hti na nngai. 1 Hkawhkam Labau, daw kaba 23, daw kaji 30. Jahpawt shagu shana shagu Yehowa a chyeju hpe shakawn kungdawn nga na matu, Shakawn Kungdawn 95, daw kaji 2, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Roma daw kaba 1, daw kaji 8. Nanhte a kamsham ai gaw mungkan ting chyam hkra kajai gumhkawng wa sai majaw, Yesu Hkristu a jaw e nanhte mahkra a matu mara, nye a Karai Kasang hpe ngai shawng shakawn kungdawn nngai. Hpilipi daw kaba 4, daw kaji 6. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu, nga nna Chyum laika ni hta, ja chyum ga hta mu lu nga ai. Anhte ni yawng gaw Yehowa Karai Kasang hpe e chyeju dum chye ai ni tai ra ai, chyeju shakawn ai ni anhte ni rai ra nga ga ai. Dai re majaw, lam masum hku nna me e anhte ni jawm n-gun la ga. Langai hku nna gaw, ndai pru mat wa ai laika na shakawn ga hpe anhte ni yu ga nga jang i, ndai Israela amyu masha ni gaw shanhte Egutu mung kaw na woi shalawt la ai Karai Kasang a chyeju hpe e dum ai, dai majaw chyeju dum shakawn ai hpe e anhte ni mu lu ai. Ndai pru mat wa ai laika daw kaba 15 ndai gaw Mawshe a mahkawn ga ngu nna mung tsun ma ai. Ndai mahkawn gaw i Chyum laika hta na moi shawng daw de na mahkawn ga re ngu hpe mung anhte ni chye lu ai. Nawng hkyeng hka hpe e shanhte rap ngut ai hpang, ndai si mat wa Egutu masha ni hpe e mu lu ai shara kaw nan shanhte ni shakawn ai mahkawn ga re ngu hpe mung chye lu ai. Ndai mahkawn hta i Karai Kasang a chyeju gaw i shanhte a matu gaw i n-gun atsam re, yawn hkyen ai lam ni hpe e shalan shabran ya ai, Karai Kasang gaw shanhte a matu mahkawn ga re ai. Yubak mara hte si ai lam, ngarai gaw shanhte hpe e jahkrit shama ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shanhte a hkye hkrang la ai lam re ngu hpe e hkam la ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe e mahkawn ga hte shingdaw nna shakawn da ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe e shakawn ai shaloi i kabu gara ai myit hte e nan shanhte ni shakawn ai hpe mu lu ai. Dai shaloi i myit masin wenyi mung kabu gara wa lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe e mahkawn mangwi ga hte shabung da ai lam rai nga ai. Anhte ni mung i Karai Kasang hpe e shakawn nan shakawn ra ai. Ndai mahkawn ga ni gaw dai ni anhte hpe e shadum da ai lam re ngu hpe mung mu lu ai nga ai. Lam hkawng hku nna gaw, Dawi a chyeju dum hkungga a lam hpe anhte ni bai yu ga. Hkawhkam Shawlu ngut ai hpang e, Dawi gaw i Israela ni a hkawhkam shi tai wa ai. Dawi shi hkawhkam tai wa ai shaloi, shi gaw Yehowa Karai Kasang hte shi nhtan shai ai lam ni hpe e shi galaw hkrup ai. Rai timung, Dawi gaw kaja nan myit malai lu ai myit masin hte e, shi gaw Karai Kasang hpang de e akyu hpyi nyen tawngban let e, sit shang ai hpe e mu lu ai hku re. Dawi a shakawn ai mahkawn mangwi ga ni gaw i Shakawn Kungdawn laika ni hta mung anhte mu lu nga ai. Dawi gaw shi ru yak dam jau hkrum nga ai aten ni hta mung, Karai Kasang hpe e mahkawn mangwi hte e chyeju shakawn ai. 2 Samuela, daw kaba 22, daw kaji 1 kaw na 51 ndai Chyum daw gaw i Shawlu a lata hta na shi hpe mawai la ai nhtoi hta, Yehowa hpe e mahkawn mangwi ai ga re ai. Shakawn Kungdawn 100, daw kaji 1 kaw na 5 gaw, ndai shakawn hkungga jaw yang na mahkawn ga langai mi rai nga ai. Ndai mahkawn ga hta e lam masum mu lu ai. Langai hku na gaw, tinang langai hkrai rai timung, wuhpung hku rai timung, kabu gara ai myit hte e, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu hpe e myit let e shakawn na lam tsun da nga ai. Lahkawng hku nna gaw, mahkawn kaw na Karai Kasang gaw anhte a hpan madu, hkye hkrang la ai wa, anhte a sagu rem wa ngu ai hpe e myit dum let, dai ni anhte shakawn na lam tsun da nga ai. Masum hku nna gaw, Karai Kasang gaw anhte a ntsa galoi mung rau rai nga let, Karai Kasang a tsawra myit chyeju tara ni hpe e anhte myit dum let e shakawn nga na lam ni hpe e tsun shadum da lam hpe e mu lu ai hku re ai. Lam masum hku nna gaw, Luka daw kaba 15, daw kaji 11 kaw na 32 hpe anhte hti yu ai shaloi, ndai ga shadawn hta e masha langai mi gaw shadang sha lahkawng lu ai. Kasha kaji wa mahtang gaw, kawa hpe e shi la ang ai sali wunli garan ya na matu shi tsun ai. Kasha kaji wa gaw, kawa kaw na shi sutgan hpyi na e shi gaw hkawm mat wa ai. Sutgan ni ma jang she shi gaw nta de bai wa ai, myit malai ai hte i, kawa gaw kasha wa na hpe shani shagu la dingda nga ai. Kasha gaw myit malai nna shi bai wa ai shaloi, kawa gaw grai kabu ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang hpe e chyeju dum ai. Dai majaw chyeju shakawn hpawng hpe e shi galaw ai. Kahpu ba wa gaw bai du wa ai shaloi, dai lam hpe e shi mu ai. Rai yang, dai lam hpe e shi mu timung, shi gaw n kabu ai. Chyeju dum ai myit mung shi hta e n rawng ai hpe e mu lu ai. Kahpu ba wa a myit masin hta e, kaja nan chyeju dum ai myit masin n rawng ai majaw e, shi a myit hta e chyeju n lu shakawn ai, shi a n-gup ga hku na chyeju dum ga hpe e n lu tsun ai ngu hpe e ndai Chyum daw hta mu lu nga ai. Kaja nan myit malai ai myit masin hte e, Karai Kasang hpang de e bai nhtang wa nna, chyeju dum chye ai myit masin hpe Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Kaja nan myit masin kraw lawang kaw na nan myit malai ai chyeju dum hkungga hpe e Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai, ngu hpe e mu lu ai i. Hpang jahtum hku nna gaw, ndai ja chyum ga ni hpe anhte yu ai shaloi i, kaja nan myit masin kraw lawang kaw na nan chyeju dum ai myit rawng yang she, chyeju shakawn mai nga ai, ngu ai hpe e anhte ni mu lu ga ai. Anhte ni yawng gaw i, chyeju dum hkungga amyu myu sak jaw na re ai. Lam shagu hta Karai Kasang hpe e chyeju dum let, chyeju dum poi ni galaw ai, chyeju hkungga ni sak jaw ai lam ni anhte ni galaw ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe e hpan da ai, mara yaw ya ai. Ndai lam hpe galoi mung anhte ni gaw myit dum let, chyeju kaba sai, chyeju dum ai, ngu ai myit masin ni rawng ra ai, anhte ni tsun ra nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga sak jaw ai shaloi, mu mada lu ai arai ni hte e chyeju shakawn ai zawn, myit masin chyeju hkungga ni hpe mung, dai ni anhte ni sak jaw ra nga ga ai. Chyeju dum hkungga sak jaw ai shaloi, kaja nan myit masin kraw lawang kaw na nan, chyeju dum ai myit masin hte nan, hkungga hpe e anhte ni sak jaw ra nga ga ai. Jaw Jau daw kaba 22, daw kaji 29 hta, Yehowa hpe chyeju dum hkungga jaw jau na rai yang gaw, hkap la ra na hku jaw jau mu, nga hte maren, anhte ni yawng kabu gara chyeju dum ai myit masin hte chyeju dum hkungga hpe e sak jaw let e sit shang sa wa ga, ngu n-gun jaw dat nngai law, yawng hpe e grai chyeju kaba sai law.